selama ini, mulai dari aku lahir sampai tamat sekolah. Semua perjuangan Bapak nggak akan kami lupakan ya, Pak. Biarlah itu juga bisa jadi pelajaran untuk kami buat ke anak-anak kami ya, Pak. Juga, Pak, kami minta maaf ya. Mungkin sampai akhir hayat Bapak, kami belum bisa membahagiakan Bapak. Juga di saat-saat terakhir, di saat Bapak sakit, kami tidak bisa terlalu kuat untuk mengurus Bapak. Begitulah, Pak. Sekali lagi, selamat jalan ya, Pak. Selalulah berbahagia di atas ya, Pak. Juga untuk Mama, Mak. Mama masih perlu sama kami ya, Mak. Mama jaga kesehatan ya. Biar bisa Mama lihat-lihat kami sama pahompunya ya, Mak. Sekali lagi selamat jalan ya, Pak, ya. Bagi amang Romo, mengeko terakhir kalinya amang Rei do Juli naeng marubat. I do hami, minimal makamalum amang. Rei tuan lebih sayang tu amang, mudah-mudahan amang lebih jauh senang amang di bumi ini daripada di surga ya, amang, ya. Inilah pesan terakhir kami, amang. Selamat jalan ya, amang. Ya, oke. Au ito, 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 mangkatai ito, ito Kristin. Tartangis do ito. Tung huboto ho mansai ito, idokkon ho do, huboan ho do, i do. Diboan hami do ito. Diboan hami do ito tu rumah sakit. Tung i dirujuk ho, ndang boi au da ito. Au pe marsahit-sahit do, ndang boi au tu Adam Malik mamboan ito. Bujur ma jo inna borumon asa laho tu inna. Olo do inna, bujur-bujur do ito, olo do inna ito. Alai dokkon ho aha ma, na biar au ito laho tusi, godang na mate ninna do. Ndang ho ito na mate, ho ningku do Tuhan i do ningku do. Molo ndang arina ho mate ito, mate do ningku do. Olo do ho ningku, olo ningku do, diboan ho ito. Molo au ian ito, memang ndang boi au laho ito, ala ni dao ni Adam Malik. Au pe marsahit-sahit do ito ningku do, diboan ho ito tusi. Alai ho do na mandok mulak i do inna. Ingkon i jabu ho mate ito, alai hidup pangidoanmu tu Tuhan i. Dioloi Tuhan i do ito pangidoanmi dohot tangiangmi. Mate di jabu ho ito, ndang na di rumah sakit ito. Hutelepon do ia borumu, boan ma dohot bapak i mulak. Angka paribanmu sian piga pe, au ma mewakili da pariban angka Tumbak. Manelek hita ndang mangkatai. Marvideo call ho mardalan dope na mansai. Ai, pala ganjang dohononku da. Marjalan ma di ho, sai mamporasi ma sahala tu hami na tinadingkonmu. Nang terutama tu helanta, tu borunta nang tu pahompunta i damang da, sai mamporasi ma sahala. Sehat-sehat ma hami na tinggal. Horas ma di ho manopot tu hami. Sai di paradianan, partarukinan i nang pinarade ni Tuhan i. Songon i ma. Martangiang ma hita. I do tuan Jahowa Debata Amanta. Ingkon Ho do Tuhan, tutu nang di ngolu nami, manang aha pe na las, las ni roha nang harsak ni roha. Tu Ho do hami mangalehon. Lumobi ma Tuhan di partingkian partingkian sinuaeng on. Naung dialap Ho sada ma sian tonga ni bagas nami on, laho mangoloi Ho Tuhan. Ndang tagamon sabosa roha nami saluhutna, tarlumobi ma keluarga na nianak. Alani Tuhan, tu Ho do hami mangadoan, tu Ho do hami marhaporusan. Asa Ho ma Tuhan, mangalehon na uli na denggan singkat di parhorasan nami di tingki on. O Tuhan Jahowa Debata Amanami, naeng marhundul pe ulaon nami on tingki nami. Tung do Tuhan pasahaton nami tu tanganMu, asa Ho ma Tuhan na manjujur. Sian na mamungka Tuhan sahat tu na manungkun, tongtong di bagasan asi dohot holong ni roha. Antong ale Tuhan Jahowa Debata Amanami, mangido tongtong hami tu adopanMu. Lehon Tuhan tiur ni api, tiur ni pingkiran, las ni roha, asa anggiat sada roha nami laho manongon saluhutna angka hulahula nami, angka tondong nami saluhutna. Molo tung adong Tuhan angka tondong nami di pardalanan, Ho ma mandongani nasida, mangurupi nasida Tuhan. Anggiat sahat nasida Tuhan tu inganan on di bagasan pasupasu dohot las ni roha nasida. Songon i ma hami saluhutna Tuhan di bagasan tingki on. Tongtong ma pasahat hami daging dohot tondi nami tu adopanMu. Asa Ho ma mangaramoti mangurupi hami Tuhan. Pasahat hami parhorasan, pasahat hami tu sian hami saluhutna. Asa anggiat patulus roha nami sian na mamungka sahat tu na manungkun. O Tuhan Jahowa Debata Amanami, ndang tama hami Tuhan mangido tu jolo, ala huboto hami Tuhan, godang dosa nami di ngolu nami, maradophon nami tu jolo, lumobi ma Tuhan maradophon Ho. Jumolo sesa, urasi dosa pangdosa nami Tuhan, asa tama hami Tuhan tu jolo, laho manjalo pasupasu. Jalo hami Tuhan, jalo hami. Laho mangasahon Tuhan Jesus Kristus na tangiang hami Tuhan. Amin. Ima di hamu na malo nami. Baru amang na malo nami, alualuhon damang ma jo tu amanta raja dohot na liat na lolo dohot situan na torop. Alualuhon damang ma muse tu sahala ni hulahula nang inanta soripada. Mauliate ma di hamu pargonsi nami. Gabe ma. Ala marmula do na denggan, marmula do na uli, baen ma gondang mulamula i di hami. Laos adong ma tu gondang somba. Mauliate ma di hamu na malo nami. Naeng mangaliat ma hami di ombas tingki on asa liat panggabean parhorasan di hami na tinading ni natuatua nami on, baen damang ma gondang liatliat i. Mauliate ma somba tu adopan ni raja ni hulahula nami. Molo tung pe jari-jari sampulu na boi tarpasahat hami, tung uli jala denggan ma raja i manjangkon di haroro nami. Baen ma gondang somba i. Pande nami. Alai santabi di hamuna raja ni hulahula nami. Lam hamu jo apala sangompas di hami. Baen ma jo gondang na gondang husup i, amang pande nami. Asa marhusup hami tu angka tulang nami on. Adong ma tu hasahatan.